Anda beni. Immoi provaus a fai un'atra cantada, eh? Ci provaus cun, duncas torraus a s'assotziu de sa Repentina 'e Mutetus cun cun Alberto Atzori e cun Giuseppe Caddeo che duncas impari aundi funt. Aspetta ca poneus a postu su microfonu. Ddus acumpangiat Elia Zucca de Bauladu. Alberto Atzori de Sardara e Giuseppi Caddeo de Segariu. Immoi ant a cantai una parti longa poita eus provau a ddis domandai poneinci aintru de custu de custa festa de oi una parti de sa gara, cussa aundi b'eis donau su tema e 'osatrus Si dda gherrais a tema contrapposto, cumenti si narat in italianu. E duncas su tema chi ant a cantai issus est pertocat a s'argumentu de de oi, duncas a sa chistioni de su donu de sa poesia. Eus a biri ita nd'ant a bogai a foras. In custa cantada eus a intendi siat arrepentina, siat currentina e siat e siant duinas. Berus? E intzandus, spereus de de intendi una una gherra intre poetas, poita custa est sa parti prus suciosa de sa gara a s'arrepentina. A 'osatrus Alberto Atzori, Pepi Caddeu, Elia Zucca a is sonos. O caru Ignatziu Murru gei nd'at tentu 'e fantasia. In custu modu bellu chi tenit de presentai, ma certu ca siguru ap'a fai sa parti mia, ma primu una cosa e bella ia bolli fai. Po saludai sa genti chi innoi est benia e-i su primu arremu ca no depu scabudai a su collega Caddeu ch'est parte 'e sa cunfraria e po una 'orta in pubblicu a s'ascurtai. Isperendu non ndi boghint setzius de corria, poita sa parti nosta beneus po celebrai. Immoi donaus a su cantu su via e ia proponi custu progetu po si divagai. Ia pigai sa pratica dda tengiu a manu mia. Datu chi custu cantu e mi seu postu a ddu fai. Po fai cuntenta spera sa bella giuria de su populu sardu amantiosu potzu nai datu ca nosu postu eus immoi sa ghia. Est unu traballu bellu chi tocat de dd'operai, cumenti a unu traballu fatu in sa ferrovia, opuru in logu de monti e ddu podis svilupai. Apu fatu de s'arti una òpera finia, cussu donat consolu a chi ascurtat su cantai. Ma immoi no andu a longu e ca dda fatzu finia. A su mancu su collega serbit po mi spronai. Grazie. Serbit po mi spronai e serbit po mi spronai. Certu caru collega e custu pubblicu emozionau e is artistas puru megant a s'emozionai ca totus de coru a Remu dd'eus saludau. Ei cun s'arti sua megaus a dd'onorai, ma certu oga deu s'arrexoni m'as ai donau, ca cussu fueddu primu si dd'at depiu nai. Ca nc'oit su donu po fai unu artista pesau e ca no est po totus s'arti de improvisai. No ddu sciu po nosu su pagu chi eus pratigau. Ma totu passu passu in fatu seus po camminai. Cust'esempiu mannu su chi Sardigna s'at donau. Prova bi chi donu ddis iant ai depiu donai. Certu a Remo Orrù nemus si dd'at negau. O a Efika deu cun issu c'at depiu cantai. Aici innanti miu atru nd'ant arremonau. Ei su primu babbu manca fut Peppinu Ghiai. Eccu custa arratza de inguni at incarrerau. Poi su Parnasu sardu meda ndi podeus nai. Ma s'arrepentia nosta certus no est ammancau. Su donu de Deus ma dda podit acumpangiai. Po dda podi acumpangiai, po dda podi acumpangiai. Albertu ses carismaticu, là ca su xrobeddu est plasticu e modella su fueddu, est plasticu su xrobeddu e in poesia in formas Pianu pianu ddu domas e su bellu talentu, però su primu eventu ti ddu nau ca ti stimu, ma su talentu no est primu ca ci 'oit sa pratica. Albertu ses carismaticu, là ca su xrobeddu est plasticu e ci bogat su fueddu. Plasticu est su xrobeddu e ca dda pigat sa forma, chi tui pigas e ti informas e cun mei impari dda ligas. Chi ti informas e ti pigas ti 'ollu nai un'antra cosa. Sa poesia diciosa e candu a tui ti essit bella. Ddu at talent'e favella e chi cun mei ddas brigas e cun mei ddas ligas ch'est una fisica lei chi dda ligat cun mei e su essendu tui pitiu nara totu ite chi est biu. Chi ses nasciu cun sa brama t'anti allenau a nai mama de s'iniziu a s'acabu allenau t'ant a nai babbu e chi tui no ses rivalli dd'anti fatu cun su labialli. Chistiona canta sa seria ca custa est una cumedia giusta de dda celebrai. Aici car'amigu gei dd'at fatu su interventu e m'est praxiu puru su chi ti ses postu a nai. Gi est beru totu cussu ca teneus su talentu, ma chi inguni no svilupas naretti e chi 'olit nai chi tui ses cantendu innoi e dd'anti fatu un'interventu. Fintza po su microfunu e po amplificai, po ddu podi cantai e rendi mannu s'eventu, su talentu chentza pratica no podit camminai. Ma no podit camminai e no podit camminai. Pepi ti domandu iscusa. Chi t'invocas sa musa candu a cantai tocas. Poita sa poita sa musa t'invocas sentz'e ddu nai depi. Scusa ti domandu Pepi deu chi a su Olimpu bandu. Pepi scusa ti domandu i a cali parti ti giras no ses Tucconi e ni Piras ca no seus a bolli ponni ni cun Piras o Tucconi mancai provu a tres a tres. Cali parti ti giras Ma in custa bella arti ti giras a cali parti ti domandu Pepi iscusa Poita invocas sa musa candu a cantai tocas poita sa musa invocas Non ndi tenit cosa scrita ma t'invocas e poita ti ddu nai ti dd'ia depi scusa ti domandu Pepi chi a s'Olimpu ddui andu Pepi scusa ti domandu e pongiu deu sa po poni e deu bandu po s'Olimpu I a cali parti giras No ses Tucconi o ni Piras Ca no seus a bolli ponni ni cun Piras o Tucconi Domandaus a tia Deus I a bolli ponni no seus ma sighendu custa arti giras e a cali parti Dognu su talentu balit giras e a parti cali ma ndi fait de tertzinas. No dda fait sa divina tanti po dd'agualai. Sa divina no dda fait ni a costau e ni a innanti, no si pongiaus cundanti. E custu est chi ddu incrutzu ca de giai a mei su brutzu e fadeus su cantu de sei cun su pagu istrumentu chi teneus de talentu e in cussu praticaus ma sa basi dda lapaus. Bastat o Pepi custu esempiu divinu chi in donnia arti ddu podeus agatai. Nosu fadeus prova cun modellus a puntinu ma est sa passioni chi megat de cumbinai. Però a tenni su donu est istintu divinu. Isperaus a nosu pagu nd'at potziu tocai. Però a is maistus est bantu de continu ca issus su donu dd'ant depiu amostai. Dd'ant depiu amostai, dd'ant depiu amostai. Però caru collega e poita t'arrannegas cantendu s'arrepentina apu intendiu ca in Cina dinai nd'ant ispendiu e in Cina nd'apu intendiu po moi mortu su talentu bona idea unu atentu si bit ca no fut digiunu atentu bona idea unu oh istimau caru collega ma poita t'arrannegas e me custa arrepentina scit ca apu intendiu in Cina ca dinai nd'ant ispendiu in Cina scis apu intendiu ca fut momentu oportunu e dd'at fatu calincunu ca po immoi mortu talentu chi no istais atentu e chi ses unu veru artista Mozart a su musicista ca ddu donat su violinu Su essendi bambinu e ca no fut unu babbu Dd'at insenniau su babbu po chi dd'at fatu cun afannus Poi a s'edadi de ses annus ndi bessiu campioni Studius fadendindi oi po chi deu no nd'apa acudiu Funt fadend'oi unu studiu de su chi prima apu nau O caru amigu stimau Certu ca su talentu chi poneus istendu atentu e ti bessit sa cantzoni ma sa prima purtzioni ti ddu nau cun afetu e istima ca sa prutzioni prima est cussa ca dda tengiu deu o carissimu Albertu. Immoi de binu cara genti sa cantada Poita troppu a longu no importat a tirai Scisi de xrobeddu e una terra scoturada Certu chi dda lassat crua frutu no nd'at a bogai Invecias chi dda traballat sa fruta est prelibada Bessit bianca i arrubia prexeri fait a castiai Deu sciu de mei etotu candu apu fatu cantada Tenia su talentu ma fut maba a nci dda bogai Opuru de su Davidi cudda scultura famada Chi de totu su mundu andant a dda bisitai. Sa Capella Sistina de is Papas consacrada, cussa est cun sa manu mia chi dd'apu depia piturai. M'at donau su talentu sa parti tua ringratziada, ma sa pratica est sa prus bella chi is ogus podint osservai. Grazie. Giras Ma in custa bella ti di giras cali parti ti domandu Pepi iscusa Poita invocas sa musa candu a cantai tocas poita sa musa invocas Non ndi tenit cosa scrita ma dd'invocas e poita ti ddu nai ti dd'ia depi scusa ti domandu Pepi chi a s'Olimpu ddui andu. Pepi scusa ti domandu e pongiu Deus po poni e deu bandu po s'Olimpu i a cali parti giras no certu poi Piras ca no seus a bolli poi ni cun Piras o Tuconi domandaus a tia Deus. Ia bolli poi no seus ma sighendu custa arti giras e a cali parti doniu su talentu balit giras e a parti cali ma ndi fai de terzinas. No dda fait sa divina Danti po dd'agualai Sa divina no dda fait ni a costau e ni a innanti No si pongiaus cun Danti E custu est chi ddu incrutzu ca de giai a mei in su brutzu e fadeus su cantu de sei cun su pagu istrumentu chi teneus de talentu e in cussu praticaus ma sa basi dda lavaus. Bastat o Pepi custu esempiu divinu chi in donnia arti ddu podeus agatai. Nosu fadeus prova cun modellus a puntinu Ma est sa passioni chi megat de cumbinai. Però a tei su donu est istintu divinu. Isperaus a nosu pagu nd'at potziu tocai. su donu dd'ant depiu ammostai. Dd'ant depiu ammostai, dd'ant depiu ammostai. Però caru collega, e poita t'arrannegas cantendu sa repentina apu intendiu ca in Cina dinai nd'ant spendiu. E in Cina nd'apu intendiu po moi mortu su talentu. Bona idea unu at tentu, si bit ca no fut digiunu atentu. Bona idea unu po istimau caru collega. Ma poita t'arrannegas e me custa repentina iscì c'apu intendiu in Cina ca dinai nd'ant spendiu in Cina scis apu intendiu ca fut momentu oportunu e dd'at fatu calincunu Ca po immoi mortu talentu chi no istais atentu e chi ses unu veru artista Mozart a su musicista ca sonat su violinu Su essendi bambinu e ca no fut unu babbu Dd'at insenniau su babbu po chi dd'at fatu cun afannus. Poi a s'edadi de ses annus nd'est bessiu campioni. Studius fadendindi oi po chi deu no nd'apa acudiu. Funt fadend'oi unu studiu de su chi prima apu nau, o caru amigu stimau. Certu ca su talentu chi pones istendu atentu e ti bessit sa cantzoni. Ma sa prima purtzioni ti ddu nau cun afetu e istima, ca sa purtzioni prima est cussa ca dda tengiu deu, o carissimu Albertu. Immoi dda finu cara genti sa cantada. Poita tropu a longu no importat a tirai. Scis it'est xrobeddu est una terra scoturada. Certu chi dda lassas crua frutu no nd'at a bogai. Invecias chi dda traballas sa fruta est prelibada. Bessit bianca i arrubia prexei fait a castiai. Deu sciu de mei etotu candu apu fatu cantada. Tenia su talentu ma fut maba a ci dda bogai. Opuru de su Davidi cudda scultura famada. Chi de totu su mundu andant a dda bisitai. Sa Capella Sistina de is Papas consacrada. Cussa est cun sa manu mia chi dd'apu depia piturai. M'at donau su talentu sa parti tua ringratziada, ma sa pratica est sa prus bella chi is ogus podint osservai. Grazie. Point ca de pai e is ogus point ca de pai. E pittore violinista, ingegneri o artista, aici dogna mestieri. E artista o ingegneri, donniunu cun su sudori, violinista e pittori. Ma chi mi 'onas una ghitarra, deu non ndi pòngiu barra, ca talentu no fracòngius. E barra non ndi pòngiu ca no tèngiu manu bonas e t'est ora chi ndi sonas. E pittori violinista, ingegneri o artista, aici dogna mestieri. Violinista o ingegneri ma totu in su sudori siat artista de pittori. Dognunu su fatu suu ma e cun su sudori suu ma chi mi 'onas una chitarra. Deu no ti ndi pòngiu barra ma de talentu fracòngius ca deu barra no ndi pòngiu e t'est ora chi ndi sonas no ndi tèngiu manu bonas ma chi sigu cun cuss'errori. A sa vista frora frori bessu bonu sonadori ma no mi naras artista cun is donus a sa vista ma artista non ndi preparas e i cussu non mi naras castia sa castia tui sa Sistina. Fata sa manu divina e totu beni adata. De manu divina fata no est contu de cristianu, divina de fata 'e manu. E certu e certu sighendidda. No pintu sa cresia in bidda chi deu m'allenu cunvintu sa cresia in bidda no dda pintu. Aici ti nau ca deu sentz'e mi 'olli arrennegai ma totu su donu ei ddu tengiu notau. Ca in donni arti chi eu depiu agatai una manu superiori m'at depiu formau. Una manu superiori certu su si dd'at donau. E chi fadeus contus de chi fait su dinai. Certu ch'est arricu una borta dd'at agatau. Ma est unu donu mannu a chi arrennescit a ndi fai. A borta chi dd'agatat mancai siat pratigau. E in d'unu pagu ddu depit isperperai. In nisciuna cosa nisciunu est nasciu imparau. Ma is pipieddus pitius ma si faint ispantai. E certus a i cussus nemus si dd'at acinnau. Su donu de sei funt bonus a bogai. Toca toca Pepi sa duina continuaus. E unu ddu unu ddu fadeus ia e unu ddu fadeus. Si continuaus a sa moda 'e sa doia. Toca toca Peppi sa parti tua dda fai. Certu ca dd'as fata tui bella sa faina e ti tzacu finza is manus po su chi ia depiu nai. E deu m'invocu mancai a Santa Maria chi a mei e a tui certu s'at depi agiudai. Però tui nd'as tentu de su studiu una dotrina chi ses arribau a innoi no importat a specificai. Certu su certu su bellu donu m'at donau s'energia e no eus fatu mancu certus de pratigai. Ses mi ferit su xrobeddu ca no est una fesseria, ndi portas una parti manna chi s'est depia trasformai. E su donu 'e Deus s'at donau che sienda bia. Aici est doveri po nosu su pratigai. Ma candu studias su libru cudda bella calligrafia ci dda ponis aintr'e conca e poi dda podis raccontai. Certu candu fiaus studiendu sa dotrina e conca de moventi ma non nd'at bessiu mai. Ddu bis ca torras tui immoi a sa parti mia, bis ca cussa est sa pratica chi t'as depiu esercitai. No est ca no ap'atiau inguni sa musa Talia e-i sa connoscèntzia dereta depia passai. Però me in sa Grecia puru donant su via. S'Olimpiadi mondiali ingui andant a s'allenai. Però bincit feti a chi est primu ghia, po chi sentz'e allenamentu no ddoi potzat arribbai. Ddu bis ca cuddu musculu candu donat su via, cussu est potenti a fortza de ddu s'allenai. Custa est che una cantada fata in arrepentia. U tema sa soba ma no si podit cantai. Parrit s'unu e i s'atru cument'at nau sa ghia. Innoi ti 'on'arrexoni ch'est ora dda terminai. Aici su collega m'at pigau sa via e fata sa serada ma chi potzat continuai. Tui fai sa parti tua e deu fatzu sa parti mia e su pubblicu presenti dd'eus potziu soddisfai. Deu immoi si nau ca est pagu su chi scia, ma gratzias puru a Remu innoi seu depiu arribbai. Gei nd'at tentu arraxoni ddu pentzu puru. sorti mia e torra a nai quant'orta s'unu e s'atru a camminai. Grazie, atrus annus. Beh, mi seis praxius, nareus ca su donu, tziu Remo, su donu e sa pratica si podint pigai a bracetu e andai a innantis pet'e pari, giustu? E tenint arrexoni totu duus, però si dda seis gherrada beni, bravus Alberto Atzori, Pepi Caddeu e ddus at acumpangiaus Elia Zucca. Grazie.